Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka yarateye iteka ibirori vyo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umwigeme kwigenekerezo rya 11 gitugutu uno mwaka muri komine Kabezi yo mu ntara ya Bujumbura. Uwo munsi ukaba wahimbajwe ku civugo duharanire kazoza keza k'umwigeme w'umurundikazi. Nyeniteka Sinzohagera yaripfurije umunsi mwiza abigeme b'abarundikazi, aca asaba abarundi guhangana n'ibibazo vy'abigeme no kubashigikira mu bijanye n'iterambere. Ati umwenegihugu wese ategerezwa kwitanga mu guharanira kazoza keza k'umwigeme. Umukuru w'inama nkenguzamateka yahanuye abigeme kudasamazwa n'amaronko, kugira intumbero y'ubuzima, kuzigama ibanga ry'umwigeme w'umurundikazi, kutanywa ibiyayuramutwe, kutajana nyabahururu n'ibindi. Kuri uno munsi turamutse duhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umwigeme. Riniteka n'akanyamuneza ntangere yo kubanza kwifuriza umunsi mukuru mwiza abigeme bose b'abarundikazi aho bari hose, nkakengurukira mwebwe mwese mwaje muri bino birori byo gushigikira umwigeme w'umurundikazi, bikaba bitwereka ko mushigikiye ibikorwa leta y'u Burundi ikora mu guteza imbere abenegihugu. Muri bo hakaba harimo abigeme ari nabo twaje gushigikira kuri uno munsi uri hejuru hano muri komine Kabezi. Uyu munsi ushitse mu gihe mu gihugu cyacu ari amahoro n'umutekano n'impore, bikabuza ko hakiri inkurukizi zituruka ku bihe by'intambara twaciyemwo hamwe n'igituka ry'imico bikigaragaza na cane kuba n'abigeme. Nubwo biruko rero ntitwocika intege, dutegerezwa guhangana n'ivyo bibazo bishikira abana b'abigeme. Bubahwa mwese batumire bahire, umwigeme w'uno munsi niwe ncabwenge y'ejo igihugu kizozeza amabanga ahambaye, niwe mugwizatunga wo mu minsi imbere azotuma ubutunzi bw'igihugu cyacu bwiyongera ku rugero rushimishije, niwe muhinga azokora ubushakashatsi buzotuma izina ry'igihugu cyacu rimenyekana gusumba amakungu, niwe ngabo izokingira Uburundi n'abarundi, niwe mukenyezi azogwiza umuryango w'abarundi yongere awurere, niwe mukozi w'inkerebutsi igihugu cyacu gikeneye. Ineza y'umwigeme ni ineza y'abarundi bose, abo muri kino gihe n'abo mu kizoza. Bigeme muri hano, ikiringo mugezemwo ni ikiringo kibafasha kuva mu bwana mukaba abantu bakuze. Inyifato mufise muri kino kiringo c'ubuyabaga mugezemwo niyo yerekana kazoza kanyu. Reka gutima mukigwa amaronko mubumbwe n'ivyo mufise. Nta wundi arajwe ishinga n'ineza yanyu gusumba abavyeyi banyu n'igihugu cabibarutse. Abo bose boza babereka ko mukenye akacanye kariya, kandi ko biteguriye kubibafashamwo nta neza baba babifuriza, kiretse kugomba kubajyaniranya bisunze ubukene murimwo ngo babacire ubuto bwanyu. Gira intumbero y'ubuzima, mwame na ntaryo mwihaye aho mwifuza gushika, kandi mwame mwiharanira iminsi yose naho muri hose. Ambare mwikwiza, muzigame akabanga n'akaranga kandi karanga umwigeme w'umurundikazi. Zigama ibanga ry'umwigeme kugeza aho uzoshingira ingo zanyu. Irinde akaboregwe, kunywa ibiyayuramutwe, amarigara, agakuku n'ubuhumbu. Koresha neza uburyo bugezweho bwo kurondera no gutanga inkuru, ubukoreshe mu kurondera ibyubaka. Mwiyubare kubukoresha mu kwiyandarika no mu bitagira akamaro. Abavyeyi nabo yabasavye gutanga indero nziza ku bana, gufata kumwe abana b'abigeme n'abana b'abahungu, no gutanga impanuro mu kibano kuko umwana atari uwumwe. Abigisha nabo
yabibukije ko aribo bahagarariye abavyeyi ko rero bokwirinda gushurashuza abo bareze. Yaratanze impanuro ku bagabo bamwe bamwe basamaza abigeme, yongera asaba abamenyesha makuru, amashirahamwe yigenga n'abandi kuraba ko mu nyigisho batanga ataziza gutitura agateka k'umwigeme w'umurundikazi. Nyeniteka Sinzohagera yashikirije ko umucamanza azofatwa ahungabanije agateka k'umwigeme azohabwa ibihano ruhasha hisunzwe amategeko. Umukuru w'inama nkenguzamateka yavuze ko nk'abatowe bazofasha mu kumenyekanisha amategeko agenga abigeme, bazosaba leta gushiraho igisata kiraba ibijanye n'ubuzima bw'umwigeme no kugenzura ko amabakorerwa abigeme ahanwa. Bavyeyi muri hano, menya namwe ko mushobora kuba inkomoko y'intambanyi zituma agateka k'umwigeme katubahirizwa, kazoza kiwe nikabe keza. Tubasabye rero gutoza indero nziza abana banyu. Iyo tuvuze abana tuba tuvuze abigeme n'abahungu, no kubigisha gufashanya mu bikorwa byo mu rugo, gutyo ntihagire uwicara kandi ubavukana adahema kubera ibikorwa byinshi. Duhamagare rero abigisha abarezi kwamirizana ntaryo ku muzirikani akarangamutima k'umwuga w'umwigisha murezi. Mwana mwibuka ko ari mwebwe muhagarariye abavyeyi mu gihe cyose abana baba bari ku ishure. Ntituzongere rero kumva umwigisha yongeye kugwa mu byago byo gushurashuza abo igihugu cyamushinze kurera. Amanota ntagurishwa, arakorerwa. Bayobozi b'amashure, namwe bigisha bibanga, hanure abo bigisha batugisha abandi ibara ritaragwa, gutyo mubone kuzitira mutaronerwa. Twagomba kandi gutera kamo imigwi imwe y'abagabo bahendahendesha abigeme ibisoza, bagaca mu nzira no mu byatsi kugira ngo bateshe ibanga abana bangana n'abo bavyaye. Abo bantu nibave ibuzimu baje ibuntu, nibamenye ko ibisaka by'imbwa biriko birasha. Utemeye guhinduka amategeko azokurikizwa atankunzi. Umwigeme w'umuyabaga ntaba aramenya gutandukanya icyatsi n'ururo, yigira kubo abona hafi yiwe, ibyo abona bikorerwa aho abaye n'ibyo yumva biciye mu buryo butandukanye bwo kumenyesha amakuru. Nico gituma duhamagarira abajejwe kwigisha ijambo ry'Imana bo madini yose, abamenyesha amakuru, amashirahamwe yigenga, imboneza ku nzego zose, kwama basuzuma mu nyigisho batanga n'ibikorwa bakora ko atabintu biza bisubiza inyuma agateka k'umwigeme birimwo. Muri yubare ntimwice ico mwari mujejwe gukiza.